Já, takk fyrir og gaman að vera með ykkur hérna í dag. Maður getur ekki sagt eins og venjulega gaman að sjá hvað margir eru mættir af því að ég sé ekki nema hluta af fundarþáttakendum en það gaman að taka þátt í þessu á þessum tíma. Ég sem nú sammála fundarstjóra, það hérna alltaf gaman, hvatning, áskorun að heyra ræður framtíðina en það líka svolítið pirrandi og óþolandi. En takk Sævar Freyr, þetta var frábært erindi og eins og öll hin erindin sem við erum búin að fá í dag. Og áður en ég hef mitt, þá ætla ég að segja ykkur tvær örsögur hérna frá því sem ég var að gera í morgun, af því að hlut til tengist það óvart þessu sem að við erum að fjalla um. Sem sagt, annars vegar þá fór ég á dýralækna þjónustuna hérna, ekki til þess að leita mig lækninga eða að hún meira til þess að fá kaffi og ég ætlaði líka að prenta út ræðina mína, því að ég var bara með símann og fattaði náttúrulega ekki að senda hana bara hingað og lesa hana á skjánum, af því að ég ennþá bara ekki komin inn í fjórðu innbyltinguna. En þar var sem þess að búa að út í Ölfusi í vegaframkvæmdum búa að grafa í sundur ljósleiðaran. Áminningum það að innviðir, uppbygging þeir eru nauðsynlegir, það líka mikilvægt að þeir séu öryggir. Og hérna við erum kannski ekki komin allalegi þangað þó við séum að ná býsna góðum árangri. Hinn örsagan, hún er svo ég fór til tannlæknis en ef ég fer að drafa hérna eitthvað, Og eftir þá það ekki heilablóðfæður vonandi eða neitt annað, heldur bara að deyfingin þá farin að síga eitthvað niður. En ég segi þetta vegna þess að þetta kannski tvær stéttir sem þú myndir halda fyrst að myndu lifa af fjórðu innbyltinguna. En auðvitað það ekki bara svo. Í þessum greinum, alveg sem vorum að ræða þetta fjárheilbrigðisþjónustuna, þá hefur tæknin haldið innreið sína fyrir löngu og margt af því sem að gert eins og þjarkinn dýri sem við keyptum hér á Landspítalann. Gerir skurðaðgerðir betur heldur en læknar og nákvæmar. En við kannski eigum að muna eitt og allt það sem vorum að tala í dag að við ætlum að taka þjónustu, þessa tækni í okkar þjónustu en ekki sjálf verða þrælar tækninar. Og það kannski áskorunin sem að við stöndum frammi fyrir við fjórðu innbyltinguna þegar við ræðum fækkun starfa og breytingu þeirra. En hérna, kærufundamenn allt land, það hefur verið rekin áratugavís eða jafnvel má segja 150 ár mjög öflug byggðastefna á Íslandi hún bæði markviss og hún hefur virkað og hún hefur skilað því að mun stærri hluti opinberra starfa á höfuðborgarsvæði Íslands heldur en á höfuðborgarsvæðum nágrannalanda okkar þessi stefna hefur náð sérstaklega lofsverðum árangri sem horft til þess að yfirlýst stefna stjórnmála alla þennan tíma hefur verið algjörlega hinn veginn ég semst að grínast þetta sagt í hálfkæringi En eins og krakkarnir segja sumir, it's funny because it's true. Það tregða í kerfinu. Það allir sammálu að efla þurfi dreifðarbyggðir, það þurfi að færa opinber störf og stofnanir út á land, en það á alltaf við aðra, ekki mig og ekki mína stofnun, ekki mitt starf. En við erum að reyna. Fyrir mörgum árum, eða nokkrum árum allavegana, ætlaði ekki verið 12-13, Þá byrjaði ég að móta hugmyndir með því að funda með Mílu og fleiri aðlum það sem kallað í dag Ísland ljóstengt. Verkefni sem gengur út á að árið, eins og við sjáum það fyrir okkur í dag, 2021 verði 99,9% heimila og fyrirtækja í landinu tengt beint með ljósleiðara. Þetta nú hvorki meirinni minna en heimsmet og margar þjóðir öfunda okkur af þessari stöðu og algjörl forsenda fyrir mörg af því sem hér hefur rætt að menn séu tengdir. Ísland ljóstengt gríðarlega mikilvægur þáttur í landið allt standi í jafnari fótum þegar að fjórða innbeltingin skellur á. Stendur hér, ég mun nú frekar halda því fram þegar hún komin að fullu þunga að hún löngu hafin. Þeir sem hafa átt leið landið í sumar hafa líka vonandi orðið fyrir töfum og ferðum sínum vegna mikilvæg vegaframkvæmda. Ég segi vonandi vegna þess að án þeirra tafa þá ekkert að gerast. Það sem sagt búið að ráðast í stóra átak í samgöngumálum eins og við vitum að eru bættar samgöngur og hefur hér komið fram í erindum lykilþáttur í að skapa sterkari samfélag út allt land. Byggða áallum sem var samþýtt á Alþingi voru 2018 og það hefur unnið markvist samkvæmt henni síðan. Þessi áallun sú fyrsta hinga til sem fjármögnuð að mestu leiti og 54 verkefni hennar eru bæði skilgreint sem með raunverulegan ábyrgðaraðala, samstarfsaðala, tímaplan og fleira, þannig að það bara hægt að hérna, taka hana og vinna eftir henni sem verkplan. Hún ekki síst mikilvæg vegna þess að henni koma mörg ráðuneyti
Í raun eiga öll ráðuneyti að bera ábyrgð á byggð í landinu öllu en ekki bara ráðuneyti byggðamála. Þetta snýst nefnilega að fólk hafi tækifæri til að búa annars staðar en á höfuðborgarsvæðinu, að fólk geti í raun snúið aftur í sína heimabyggð eftir að menntun og einhverju reynsluskeiði sé lokið einhvers staðar annars staðar. Það hefði þótt saga til næsta bæjar í stjórnkerfinu fyrir ekki svo lengu síðan að samgöngu- og sveitarstjórnarráðuneytið, byggðamálaráðuneytið væri að millifæra fjármuni frá sínu ráðuneyti til annarra ráðuneyta til þess að auðvelda þeim framkvæmd tiltekinna áætlana eða aðgerða. Það þykir okkur eins og að sjálfsagt mál í dag. Brjóta niður þá múra. Ellegar náum við engu framförum, við vinnum ekki saman. Dæmi þetta stuðningur byggðaáætlunar verið innleiðingu fjarheilbrigðisþjónustuna eins og hún Eva kom hérna inn á meðan Agnesi sem undir forystu heilbrigðisráðuneytisins. Verkefni list fyrir alla sem heyrir undir mennta- og menningarmálaráðuneytið og stafrænt forskot sem að nýsköpunarmiðstöð hérna Íslands stýrir. Og við erum afar stolt af því hversu vel hefur tekist til við að samþætta byggðaáætlun öðrum opinberum áætlunum og ástæðan fyrir því hversu vel hefur tekist til liggur að miklu leiti í þeirri vinnu sem unnin var og stýrt að vara byggðastofnun við mótun áætlunarinnar. Það var haft mikið og náið samstarf við sveitarfélögin í gegnum vettvang landshlutasamtaka þeirra og við öll ráðuneytin og eins við eins marga hagaðila og hægt var. Mér skilst að hugmyndina þessu fundi hafi kviknað á ráðstefnu sem samgöngu- og sveitarstjórnarráðuneyti byggðastofnun og landshlutasamtökin héldu í Hveragerði fyrir á þessu ári og bara yfirskriftina samtal stefnu ríkisins í landshlutum. Þá og þar var kallað eftir meiri samvinnu, meira samhengi í stefnum aðila eins og byggðastofnunar, nýsköpunarmiðstöðvar, ferðamálastofu, Íslandsstofu og fleiri. Þetta sjálfsögukrafa. Krafan að stefnur og stofnanir hins opinbera vinni saman, að stofnanirnar vinni saman. Og fólki sem þar vinnur, vinni saman með öðrum sem að vinna sambærilegum hlutum. Ekki bara til að nýta betur fjármuni, heldur líka til að skapa aukinn slagkraft fyrir íbúa fyrirtæki landsins. Og það snýst jú starf hins opinbera. Og þá komum við að fjórðu innbyltingunni. Hún vissulega mikil ógn við dreifðarbyggðir, en í henni felast einnig gríðarleg tækifæri eins og við heyrt hérna nokkra hluti hér í dag í þeim ræðum sem hér hefur fluttar. Og við verðum að vera vel undirbúin og við verðum að horfa á tækifærin leið að við gleymum ekki hættunum. En við verðum að vera jákvæð og horfa á tækifærin, annars nýtum við það ekki. Við Íslendingar höfum kynst því að tæknibreytingar í sjávarútvegi og landbúnaði haft gríðarlega breytingar í för með sér fyrir samfélög víða land og þessar atvinnugreinar. Lykillinn að framtíðinni, eins og hér hefur verið sagt, menntun fyrst og fremst og nýsköpun. Hagsmunir landsbyggðarinnar eru hagsmunir landsins alls og því mikilvægt að öfluga rannsóknir séu stundaðir allt land, ekki síst á sviðum grundvallar atvinnu við okkar þar sem þeir eru. Yfirskrift þessa fundar tækifæri dreifðra byggða í fjórðu innbyltingunni mannlíf og atvinna. Þetta tvennt, mannlíf og atvinna verður að mínum mati ekki í sundur skilið. Undirstaða mannlífs hlýtur að vera atvinna og verðmetasköpun hvers svæðis. Á síðustu árum og áratugum hefur meðvitund fólks fyrir þeim verðmætum sem félast í ósnortinni náttúru og friðsæld aukist mjög, hvort sem það nú Akranesi hjá Sævari Frey eða annar staðar. Við eigum mörg slík svæði. En í þessum málum sem öðrum þarf að ríkja bæði jafnvægi og skynsemi. Við megum ekki líta svo á að landsbyggðin sé einhvers konar safn Ísland, Ísland fortíðarinnar. Landsbyggðin mikilvægur og lifandi þáttur í þróun samfélagsins í dag og framtíðarinnar. Ég fagna því framtaki sem birtist okkur í dag á nokkrum stöðum á landinu og fagna allri umræðum tækifæri framtíðarinn á Íslandi. Við höfum boðið gæfu til að vera framsæki samfélag á flestum sviðum. Samfélag það sem hefð fyrir samvinnu í stjórnmálum og atvinnulífi. Ég sannfærður að samtala því tægi sem ent til í dag mikilvægur þáttur í því undirbú okkur sem samfélag betur undir tækifæri fjörðu innbyltingurnar. Og við skulum muna eitt að þróun síðustu áratuga ekki náttúrulögmál. Þetta mannanna verk sem með ákvörðunum hvaða forsendur liggja til grundvallar, hvaða fjármuni við setjum og hvert við setjum þá og fleira slíka þætti, þeir hafa skapað þróunina. Munum það. Þetta ekki náttúrulögmál. Við getum haft áhrif með okkar ákvörðunum. Takk.